Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ndifuna ke sithethe ngoSine noMpumelelo, umahluko phakathi kwabo bobayi-2. USine siyakhumbula into yoba ngumntana bekuthiwe ukhule ewahlukunyezwa ngumntu wefemeli yakwaMseleku ngocantsi. USine ke sifumanisa into yoba zange agqibe neso sikolo. Asazi noba inamthelelana laa nto yokuhlukunyezwa kwakhe nguloo mntu wayemhlukumezile. Uthi uyise ke wayemfake emsebenzini wawushiya phakathi. Uyazala ke uSine semithe kade kakathathu. Abantwana abaphilayo kuye bayi-2, omnye saphuma isisu sakhe. Uyi-groovist uSine, wahamba apha phandle yonke indawo uthi uyafumaneka yena kuyo. uMaCele wamnika umzi eMzumbe uba ahlale khona. Ugcwele lonke eli ke yena ke. Umntana wakhe omdala uhlala noMaCele, aze omncinci ahlale kuloyise wakhe. Umbuzo ke uthi why uSine engakwazi ukuhlala nabantwana bakhe. Usizi kule episode uSine uye emntaneni wakhe uhamba necrew ingenamsebenzi ke leyo, kodwa abantu balamzi bavele bamxelela into yoba ungezi nabantu bee-cameras apha. Uzodibana naye umntana emgaqweni, udibene naye umntana esitratweni uSine for 2 minutes. Waphaka wampha impahla zemntu aziphetheyo wabemxeba zange akwazi nokumenzela i-birthday. Watsho emveni koko wamshiya apho wahamba. Akanalo ixesha lokuhlala nomntana wakhe, uthe bengenalo neli loba ngahlala naye ngalamini because kaloku abantu bayaphangela, bafuna indlela yazoyenza, bashute bagqiba baphume babuyele emva. Ukuhlala nomntana wakhe akazange akwazi. So uSine ungumama nje ongekho responsible. uMpumelelo ngokwazi kwethu ufunde wade wayi-tertiary, uyazisebenza, wathi upurify amanzi, sagqibe dlala naye nebhola andiyazi yaphelela phi. Uvela njengomntu okwinto ze-trading futhi. Uyazala noMpumelelo, unoomama babantwana abayi-2, omnye una-2 omnye una-1. Uyi-groovist yena kuqala uMpumelelo, ukhe watrenda evela edrive imoto ibisebene-birthday nje recently, enxilile fotwe yintombazana. Phofu khona aba mama babantwana kanti bethe ufuna nejici futhi azoluzeka yena. Wayevelile etrenda ngoQueen Lolo, uQueen Lolo ongafihliyo into yoba ulala nama-celebrities. So uMpumelelo akakho msulwa yena kuqala. Umahluko nje uba yena zange ahlukunyezwe esemncinci njengoSine. Uhlala nonina ke uMpumelelo, ebekade ezihlala eGoli kodwa ngoku uhlala kowabo. Umntwana wakhe omdala uhlala nonina. Unina ukhalazile ke kulo wesibini umntana esithi hayi uzawufa ukuhlala nabantwana ngoba uMpumelelo ucacile uba akakwazi uhlala nabantwana bakhe and abantu abamithisayo ngabantwana besikolo funeka bebuye bazobekwa phi phantsi kophahla likamama wakhe. Uyise umqhwabela izandla ke uMpumelelo. Andithi kaloku uMpumelelo abantwana yena abazalayo kuthiwa ngabakwaMseleku. So uSine yena njengoba bezala akazali abantwana bakwaMseleku, bazalwa abantwana beminye imizi ngokutsho kwaMseleku. So kuyacaca abantwana bakaSine ayingobazukulwana kuye, ngabazukulwana kulaa mizi kuzalwa kuyo tata babo. So uMaCele bembuza ke into yoba umenzele ntoni ke uSine since yena ephe abantwana bangabafana iimoto. Wathi soze amphe kwanto ngoba uSine uthe akazukwazi ukusubsidiza umjolo kaSine. Ayibuzwa nguMaCele wabesemenshina le part yoba wayemfunela umsebenzi wawushiya phantsi. Wabebuza into yoba ebelele phi kwayena ngezolo uSine, ngoba besithi uMaCele akamazi kodwa umkrele babelele kwindawo kuthiwa kusematshisini. So uSine ulapha esitratweni, tata yakhe nokudikwa sesi sitratu uba lo uzomthengela le moto ahlenyuka ngayo. Kodwa umahluko uphi ngoba uMpumelelo bevele ngoku ekwi-birthday party yakhe efotwe yintombazane betrenda phaa kuTikTok uMpumelelo ehamba ngaloo moto wayeyinikwe nguyise. Uphi ke umahluko? Uxelelwe ke nokuba uSine uyenzile i-ID ke biza eMseleku, wabe sesithi ke abantwana kangakwazi ukubatshintsha. Uthe uMseleku noba akabatshintshanga ngoba vele abantwana babhilonga kulo mama kaSine ngoba babehlawulwe phaa umthetho wakhona. So akafuni kwanto izawumoyamanisa nabantwana. Uthi hayi ngoba kwaMseleku kakade ngabale family asuka kuyo uSine okanye ngabootata babo ngoba ngabathatha. uMseleku uyadikwa zizenzo zikaSine, uthi ke akakwazi nokuzenzisa futhi nje akakwazi nokusifihlela nathi. All in all ke uMpumelelo noSine kum bayafana, umahluko sisikolo qha. Cause uMpumelelo noba uyazama kweli likayise okusalayo umthengela imoto, uhlala nabantwana bakhe kwakhe, akahlali kwakhe uMpumelelo. And at least uMpumelelo unomama wakhe okwaziyo ukumnqanda xa esenza izinto ezingabhadlanga. uSine
uhlala nomacele. Umacele uzamile ke naye but akho lula kaloku ukuhlala nomntana osomfumene semdala. So umacele naye iyazama ngoba at least uhlala naye umntana kaSiniki. uMpumelelo bevele efunga intshiya apho unina emxelela uba wena awukwazi nokutshwenta ibala, awukwazi nokuhlamba imoto, ndihamba imoto emdaka kufuneka kuthiweni awungomzekelo omhle kwakubrother wakho. So bemgcwalisele sithi akazi kwalo mzi afuna ukuwakha, ubuzowakha kanjani njengoba engulo mntana ongahoyiyo ongulo anguye. So akho mahluko kum kwabantwana bobabini. Umahluko nje omnye uba yintombazana, omnye yinkwenkwe. So lo inkwenkwe uqhwatyelwa izandla, lo intombazana yena uyanyathelwa. Ewe ke siyayibona into yoba vele akahoyi lo nguSnap because ngulo ongahlali nabantwana bakhe isizathu singasaziyo uba sithini, ebe indawo wayeyinikiwe yokuhlala. Abantu ke kwi-social media bayabuza uba uyise kaMseleku ngubani because soze simve thetha ngoyise wakhe yena njengoba engutata o-perfect kangaka ke kwaba bakhe abantwana. Enkosi, ngicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.